Dèni rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màkó lèga 3 tø 13 ciq kèní 19 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Yesuí koqcv́n 12 pè rvcà ngò we mèpvng angmaq nø mvrè tiqyv́ng svng rvlv̀ng nø ang go mvyǿ we tiq mvdò svng go bǿà nìnø angmaq ang yv́ng dì lú ngì. Ang nvng tiqdø v̄llv́m gø mvshǿl dvshvng dvzv́rlv́m gø vsvng 12 pè rvcà ngò dá ngí angmaq svng dvzv́r wa bø̀ng tøòe. Wekvt rá angmaq svng nø cáng lùnglv́m vmíng vkáng gø zíòe. Rvcv̀ng bǿà pèla nø yarì íe. Simon svng nø a ngí Pita wa tǿòe. Boanajis tǿò we wekà nø muqdø gø̀mcè ní wakà íe. Zebedi angcè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan, Anderu, Pilip, Bartolemi, Mati, Toma, Alpiu angcè pè Yaku, Tadiu, Kanani pè Simon nvng ang svng nvmv́mlv́m pè Iskariot vsvng Yuda íe. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.